Ética, por Jaime Balmes. 11. Capítulo 10. Origen absoluto del orden moral. 53. Precisados a salir del hombre para buscar el origen del orden moral, y siendo claro que hemos de encontrar la misma insuficiencia en las demás criaturas, es menester que le busquemos en la fuente de todo ser, de toda verdad y de todo bien, Dios. Lo que se ha dicho sobre el fundamento de la posibilidad y de las verdades ideales necesarias tiene aplicación aquí. Los principios morales son también necesarios, inmutables, y así no pueden fundarse en un ser contingente inmutable. Luego, su origen está en Dios. 54. Pero queda todavía la dificultad sobre el sentido de la doctrina que pone en Dios el origen de las verdades morales. ¿Se entiende que dependan de su libre voluntad? No, porque de esto se seguiría que lo bueno sería bueno y lo malo malo, solamente porque Dios lo habría establecido, de suerte que sin mengua de su santidad hubiera podido hacer que el odio de la criatura al Creador fuese una virtud y el amor un vicio, que el aborrecer a todos los hombres fuese una acción laudable y el amarlos vituperable. ¿Quién puede concebir tamaños delirios? Por donde se ve que el orden moral tiene una parte necesaria independiente de la libre voluntad divina, por la sencilla razón de que Dios, todo verdad, todo santidad, no puede alterar la esencia de las cosas, pues que ésta se haya fundada en la misma verdad y santidad infinita. 55. A medida que se va analizando la cuestión, el terreno se despeja, y nos encontramos con menos elementos que puedan pretender a ser principios de la moralidad. No la hallamos fundada en ninguna criatura, ni tampoco en la libre voluntad divina. Luego será algo necesario en Dios mismo. ¿El origen de la moralidad será la misma bondad moral de Dios? ¿La santidad infinita? Pero, ¿qué es bondad moral? ¿Qué es santidad? ¿Qué queremos significar por estas palabras? He aquí una nueva dificultad. 56. Si antes de lo contingente es lo necesario, antes de lo condicional lo incondicional, antes de lo relativo lo absoluto, claro es que esa bondad moral, contingente, no en sí, sino en el ser creado, condicional por la dependencia de las condiciones a que en su aplicación está sujeta, relativa por los extremos a que se refiere, ha de estar precedida de una bondad moral absoluta que no se funde en otra cosa que en sí misma, que sea la bondad moral por esencia y excelencia, de suerte que, en llegando a ella, ya no sea posible pensar más allá en busca de otras explicaciones. El mismo lenguaje con que expresamos la razón de la moralidad indica el carácter absoluto de su origen, conforme a su razón, a la ley eterna, a los principios eternos. Estas expresiones indican relación de conformidad a una bondad necesaria, es decir, la dependencia en que lo relativo está en lo absoluto. 57. ¿Cuál es, pues, el atributo de Dios, o el acto que concebimos como bondad moral, como santidad? No es su inteligencia, ni su poder, sino el amor de su perfección infinita. El acto moral, por esencia, el acto constituyente, por decirlo así, de la bondad moral de Dios, o sea, de su santidad, es el amor de su ser, de su perfección infinita. Más allá de esto, nada se puede concebir que sea origen de la moral. Más puro que esto, no se puede concebir nada en el orden moral. El amor con que Dios se ama a sí mismo es la santidad. Es, por decirlo así, la moral viviente. Todo lo que hay de moralidad, real y posible, dimana de aquel piélago infinito. 58. La santidad de Dios no es el cumplimiento de un deber. Es una necesidad intrínseca, como la de existir. No se puede buscar la razón del amor que Dios se tiene a sí mismo. Esto es una realidad absolutamente necesaria. Del hombre se dice muy bien que ha de amar a Dios. Pero de Dios no se puede decir esto, sino que se ama, enunciando de una manera absoluta una verdad absoluta. A quien insistiese en preguntar por qué Dios se ama a sí mismo, le replicaríamos que la pregunta es tan extraña como esta otra. ¿Por qué Dios existe? Lo necesario no tiene la razón de sí mismo fuera de sí mismo. Es, y ya está dicho todo,
nada se puede añadir. Lo propio diremos de la santidad. Dios es infinitamente santo por el amor de sí mismo. De este amor no puede señalarse otra razón sino que es. Pero, en cuanto podemos ensayar con nuestra débil razón la aplicación de lo infinito, ¿concebimos acaso algo más recto, más conforme a razón, que el amor de la perfección infinita? El amor ha de tener algún objeto. Este es el ser. No se ama a la nada. Cuando, pues, hay el ser por esencia, el ser infinito, hay el objeto más digno de amor. Pero no insistamos en manifestar una verdad tan clara que no necesita explicación. 59. Veamos ahora cómo de la santidad infinita, del acto moral por esencia, del amor de Dios, de la moralidad sustancial y viviente, dimana la moralidad ideal que hayan en sí propias todas las criaturas intelectuales y que se realizan bajo distintas formas en las relaciones del mundo intelectual.